estamos energizando esta placa que trajo el colega Walter, que no la anda en calor, así que la vamos a prender. Vamos a esperar unos minutitos. Ahí prendió el fan, válvula. Ahora tengo que esperar que prenda el compresor y fan exterior. Así que bueno, ahí ya está funcionando toda la plaquita. Le cambiamos driver, capacitores, ya está funcionando, así que ahora le vamos a mandar este videito al colega